Israel state basaibálla buli Amerika de Europe nizor zur takotoré lagar. Genocide tará no dekér, tará suk andó. Genocide or mazé lofz óilde duwá, ek óilde geno ar ek óilde cide. Genor mana óilde nosoloré hoó, koumoré hoó. Cide or mana óilde kotol. Tóile guñça lofz dóre milaire genocide or motolob óilde honó koum, honó nosoloré ki gorón? Mari. Añára ze eggúa 25 Ogostor din falon goijjí, endilla zulumor dinoré Nobi aláihis salatu wassalam falon goijjíle, ar ibár tarík ki, history ki, ar ze eggúa genocide lofz asé, ibár maána ki, motolob ki? Cúru sai, zulum hono e zomanor mazé ódde hono cúde héndilla no. Zulum ziyán asé yián yar agor tarikor mazé, yar agor zomanor mazé, beca beci zomanor mazé zulum ókkol óiye de asé. Zendilla niki Firaune Boni Israilore ki goijjé, zulum goijjé. Héndilla Roman Empire e beci beci zaga ókkolor mazé ki goijjé, zulum goijjé, boddo boddo dec ókkol toba gorí diyé. Héndilla Tatari koume Bogdador mazé hámla gorí Bogdadoré rokto banai di félail. Ar héndilla húddo Nobi aláihis salatu wassalam zomanor mazé Bire Mauna, zibár mazé niki 70 zon foijjonto huffaze keram, ze taráre cóhid gorí félail, héndilla Gozwe Uhud asé, héndilla Fateh Mokka asé. Ar Nobi aláihis salatu wassalam hon sisteme, hon torikale ar e din ibáre falon goijjé. Nobi aláihis salatu wassalame ze dinor mazé niki sahabaye keram cóhid óiye, e din inor mazé Nobi aláihis salatu wassalame sahabaye keram hínolla dua goijjé Allar hañsé, cuhadaye keram ókkololla. Ar Fateh Mokka zibá niki Islamor mazé eggúa bodda kúcir din. Ar din ibár mazé Nobi aláihis salatu wassalame Allar hañsé cúkuriya ki goijjé, adai goijjé. Yá añárattú genocide or din zibá añára falon gorí, ibár mazé añárattú fas foila cúrur mazé ze hamgín Nobiye goijjé, Allar hañsé cúkuriya, Allar hañsé dua, nizor zetará cuhadaye keram, zetará Arkanor zominor mazé cóhid óiye, itarálla dua gorán sa. Zulumor dinoré Nobi aláihis salatu wassalam héngorí ki goijjé, falon goijjé. Dui lombor mazé zibá notun sisteme, modern sistem zibá añára ehón genocide remembrance day zibá falon gorí, ibár history añára zailé 1944 or mazé, yáni 1944 or mazé Poland or eggúa Polish lawyer, zibár nam niki Raphael Lemkin, eggúa Yuhudi. Híbe foila cúrur mazé genocide lofz ibáre estemal goijjé. Genocide or mazé lofz óilde duwá, ek óilde geno ar ek óilde cide. Genor mana óilde nosoloré hoó, koumoré hoó. Cide or mana óilde kotol. Tóile guñça lofz dóre milaire genocide or motolob óilde honó koum, honó nosoloré ki gorón, mari felon. Yuhudir genocide ore fura duniyar muúntu anibálla buli Raphael Lemkine genocide lofz ibáre ki goijjé, estemal goijjé. Híbare aró beci beci mehénnot goijjé. E nosol kuci ziyán asé yián, genocide ziyán asé yián, ekkán jurum banai dibálla buli be beci beci mehénnot goijjé. 1948 or mazé Mojlise United Nation or mazé, mojlis ibár mazé kanun fas goijjé de ki, ze ekkán genocide asé yián óilde ekkán jurum. Ekkán ki? Jurum. Yar baade mojlis ibá ói baade 2005 or mazé ar uggúa mojlise, United Nation or mazé mojlis ibár mazé ze ekkán genocide asé yiánoré international bábe ekkán dinoré banai di, international din. Yáni din híyanor mazé Yuhudi ókkole nizor genocide or dinoré ki goríbo? Falon goríbo. Ehón hotá edde, Yuhudi cúde genocide remembrance day falon gorí tará nizor genocide ore fura world or muúntu zahér goijjé de no. Tará zahér gorár mazé taráttu beca beci asbab ókkol asé, ze asbab or zoriya tará nizor genocide or zulumoré fura duniyar muúntu ani faijjé, tará anor mazé kamiyab óiye. Tará ekkán state, najayez state ekkán banai faijjé. Kintu añára loito sailé motamuti sóban foijjonto tará secret jinis asé, zinor zoriya tará fura world or mazé nizor kamiyabiré ki gorí faijjé, hásil gorí faijjé. Kintu ek lombor mazé taráttu economic power accíl, tiañ accíl tará. Tará duniyar mazé zeéñtte tará dec hára félaiye, tará fura world or mazé saigil giyé, tará fura world or mazé nizor ekkán dec banaibálla buli tará raite dine ki goijjé, mehénnot goijjé. Tará Europe or mazé beci mehénnot goijjé. Tará economic power or zoriya, tará Europe or de raza ókkol accíl, Europe country, America r mazé, tará foijjonto taráttu ki loito, tiañ hojja ókkol loito. Yián de ki Yuhudir mazé ekká family asé, zibár nam niki Rothschild family buli hoó, Rothschild family. Ibá beci tuañgor family, zibá añárar zomanar mazé banking system asé ya, business system, tará beci uore accíl hétte, taráttu beci tiañ foicá accíl. Tará Yuhudi state bananor mazé tiañ diyaré ki goijjé, modot goijjé. Dui lombor mazé taráttu power accíl de ki intellectual power, yáni elmiyat de kolomi power, fikiri power. Taráttu elómo accíl, kolomo accíl, tará duniyabi elómo cíkke, tará kolomo solaiye. Tará e kolomi power loi tará kitab likké, tará zulumor boyan goijjé kitabor mazé, ende dostabeজ ókkol likké, documentary ókkol likké tará. Yahá tak ki tarár bútore boro boro filosofi, saincisdan ókkol aiccé de niki Albert Einstein asé. E boro boro filosofi híine Yuhudir genocide or fura world or muúntu ainné. Tin lombor ma tará media power, media re estemal goijjé, media re estemal gorí tará fura duniyar modde tará genocide dahaiye, Holocaust zibá asé ibáre dahaiye. Tará mediar modde film banai, héndilla bar bar film banaire tará duniyar muúntu añáre zulum goijjé hénke dahaiye tará, documentary banaiye, film banaiye. Yar bade sair lombor modde asé de tará political lobby, tará siyasotor maçor modde beca beci kélaiye. Yahá tak ki America, Europe modde, parliament or modde tará manúic ókkol seat or modde bua gorai diye. Zar zoriya America aijjó foijjonto Yuhudire basaibolla buli, Israel state ore basaibolla buli, America de Europe e nizor zur takot ore lagar. Genocide tará no deker, tará suk andá ói giyé. Kiyólla, tará parliament zin asé hín, songsod zin asé hín, Yuhudi háfalai de tolla. Yuhudi héçe héçe goli giyé. Zar zoriya United Nation e 1948 or modde Folostin mozlum musolman ottú Folostin zomin ore hári loi hári Yuhudire ekkán state banai diye, na, state. Fañs lombor modde tarár aró ki accíl de international institution. Second World War or bade zette United Nation boinne, tará United Nation or modde ere manúic bua gorai diye héçe, seat or modde manúic bua gorai diye. Tará híntu ki óiye, ham goijje. Yar bade só lombor arekkán asbab óilde tarár ziyán de tará kamiyab óiye kiyólla unity as the organization. Tará ettefak óiye, ettehad óiye tará. Duniya anase kanase zeto zagar modde Yuhudi accíl, Yuhudi beggúnore dawot diyaré ek platform modde joma goijjé tará. Tará beggúne e hotár uore zur diyé de ki añárattú ekkán Yuhudi state laibo, ekkán dec laibo. Añára decólla cesta gorí, kucíc gorí. Ar organization goijjé tará bodda bodda jomaat ókkol banaiye, enkelabi jomaat, endilla siyasi jomaat, economic jomaat, endilla jomaat ókkol banaiyóre tará nizor decólla ki goijjé, cesta goijjé. Tóile añára Nobi aláihis salatu wassalam hádisor modde, Muslim Corifor modde rewayat asé, "احرص على ما ينفعك واستعن بالله." Nobi hoódde tuáñra endilla jinisor uore lalos goró, ze jinise tuáñre no fade, ar tuñí híyar baade tuñí Allattú ki só, modot só. Tóile Yuhudir ze hotágin añí hoilam, inor mazé tará ki ki point ókkol estemal goijjé só, in hono ekkán hóraf jinis no. Tóile aijja añára nizor azadire hásil goríbolla buli jinis point inore ki gorí fari, estemal gorí fari, kolome, zubane, sainse, midiya, beggún estemal gorí añára nizor juddo jehad, nizor azadir rastare ki gorí fari, hamor gorí fari.